phaidi. Kwbwi lama. Bubagra, bubagra. Kwbwi lama bubagra. Bubagra, bubagra. ADC এলাকাতে ডাম্পিং স্টেশন করা যাবে না। যাবে না, যাবে না। এডিসি এলাকাতে ডাম্পিং স্টেশন করা যাবে না। যাবে না, যাবে না। চলছে, চলছে। নালা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। নালা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। নালা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। এডিসি এলাকাতে ডাম্পিং। নালা সংগ্রাম চলছে। নালা আন্দোলন চলছে। অথচ ক্যান্সেল করতে হবে। Bubagra long live! YPA long live! TWA long live! Kwbwi lama bubagra! Kwbwi lama bubagra! Nala আন্দোলন চলছে। Jaipati Village Council ma khainai. Jaipati Village Council ma khainai. Hai khe chuba chole nai. Hai khe chuba chole nai. Chuba chole. Ang koibo, jesa phano bibranto khlaithung, jesa phano chokranto khlaithung, o bibranto chokrantono ete khunju kangyagwi, chini bubagrani loge rwgwi, agami 2023 Bidhan Sabha nirbachon porjonto nono kisisa naisingnani bagwi ang koibo. করতে হবে, করতে হবে। নালা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। নালা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। নালা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। Tipra Motha long live! Long live, long live. Bubagra long live! Long live, long live. YPA long live! Long live, long live. TWA long live! Long live, long live. Tipra Motha ki! ADC area o tonani bagwi borok chesta khlaio Rajya Sarkar. Amoni chwng dhikkar janaio, amoni chwng ninda janaio, chini Tipra Motha Association pokho theke, amoni chwng barai khe maninai hwnkhe 50-50, general ordek, ADC ordek hwnkhe se borok kono mote mani lamao. Ba nwng mane o jagao sudu ADC area simi se dumping station khaina naio. Abono chwng ADC proshashan theke chwng ninda janaio, dhikkar janaio. Hambai tei tabuk. Sara rajyo byapi ADC area tei village council vote khainani bagwi chwng bar bar andolon khaikha tei deputation rwkha, chwng tabuk khlaijaya. Twmano khlaiya, keno khlaiya, chwngno jobab ma rwnai. Karon je chini village council election khlaiya khai, chini 21, 22 ortho bosor simi chwng kendro sorkarni chwng budget manglak. Chwng next bosor khe chwng budget manglak, budget maya kharengkhe chwng unnoyonni samung tang mangliya. Amoni bagwi chwng bar bar andolon ma khlaigo, rajyo sorkar, amno taratari obilombe podokhep nanani wngthok, je chini ADC area o, ate otibilombe ate election khairnani wngthok. Karon election khlaiya hai, chini je chini protinidhi, panchayat protinidhi jodi toiri khlaiya hai, chwng bahai khe unnoyonni samung tang manai, abo hai tamni tao, chwng tao election khlaiyani bagwi tabuk je panchayat body chwng tao swnamwi manya. Amoni bagwi chwng bar bar chwng request khlaigo, onurod khlaigo, tabuk khlaiya, keno khlaiya, amo chwng jobab ma rwnai. Amoni bagwi chwng Tiprasa thangsa khe ma tongnai, chini agami 23 nirbachon o chini election kotor tongo, o kotor o chwng joto sakthar laiwi chwng bono ma rwngnai, chwng aro yakhe chwng 23 bo jodi chwng narwgwi yakhe chwng aro chwng asai lab kwrwi election khlaiwi. Soba khaimani uddesho wngkha, twmani khe chini Ompur sub division ni Mokorai para kamio chini bukhukjwk kaisa tongo Riyangjwk, ang bumung le thik muitu manliya. Chini abo aro ADC area o twma khaijakha je boni je bosobas khaisa tongmani jaga, hinkhe tini aro rubber tei amo twi kola bagan khaisa tongmani abo jaga o twma khaijakha SDM ni order hinwi. Aro chini jubo sar, mane factory, hamya chamya factory karkhana chini ADC area ni bisingo khaijakna nai tongo. Tei abono chwng manwi diya, chwng somosto onustha gosti je tongmani chwng joto ek thansa khlaiwi chwng tama khlaiha, abono protest khlaiha. Tei bhobisyoto kuno chini ADC area o without permission, orthat bina onumoti o jerokom dokhol khlaina nai tong, tei bhobisyoto erokom ma khlaiya, chwng abono chwng khlaina bo naiya, hinkhe chwng bhobisyoto chwng joto thansa khlaiwi chwng protest khlaio, ebong bhobishyot chwng joto thansa khlaino khlai tonai. Tei abono chwng joto baksa chwng kiribo kiriya, tei labo lachiya chwng chini je hamya chamya biruddhe ni chwng protibad lore khlai tongo ebong khlaiwi thangnai. Je chwng naidi chwng siwi tongo je chini ADC area o wngkhe twma sudu hamya chamya koto kisu rok chini ADC o khlai tongo. Je boro boro hospital ba boro boro university aborok le twma khaijago, town jora se chwng nugo. Kintu chini ADC area o khe twma hamya chamya, twma sanai, nungra karkhana, behamana, eisob hamya chamya karkhana rok le chini ADC area ni bisingo khaijak tongo. Tei abono chwng bobisot khairiya, chwng o dino bo protest rally khairiya, tamni khe chini watwi nungbarni karon o khairiya. Chini abo dino chini somosto sara Tripura ni abo dino khai khe to, kintu khairiya, seboni karon chwng tini ma khaikha, chwng bo protibad chwng bwskango bo jodi khaina nai hwnkhe chwng bo protibad khaui tongwi chwng protibad khainai. Hambai jotono chini oro manjak phainai YTF ni warriors. Abo Maharaja directly declare rijak. Eba haji tongnai, Bubagra direct sao, zindagi mein दारू पिए रहने से कुछ नहीं मिलेगा। एक बार try करो, hwnwi sao Bubagra. दारू पिए रहने से कुछ नहीं मिलेगा जिंदगी में। एक बार try करो अपने हक के लिए, अपनी मिट्टी के लिए, अपनी जमीन के लिए, hwnwi Bubagra direct sao. YTF ek hotao kisa tongrak, joto songothon lorai khlaini, tini boro jaga chwng tongmannai, chair ni luk nukya chwng, tini post ni lukya chwng, tini ekmatro uddesho, tini ostitto rokha bachani. Tabuk London o bo Maharaja, chini kungthai borok ni bai, chini Tiprasa tamo wngkha, oro borok khe je thwngjak tongmani, bono London o Maharaja already royal family ni kaisa, tini Maharaja enjoy nangjak o jaga khoroksa tongo. Norok sai manna, kaisa London o ang nukha khe je mane chini Tripura ni kaisa bo enjoy khaiwi o jaga London o khoroksa mani nukya. Chini Maharaja no emon je baire ni borok, sara world ni borok porjonto sonman rwi tongo, Maharaja no London o tabuk already basan rwmani soi jari khlai tongo. Abono chwng kirina kok kwrwi, chini ostitto ni bai chwng lorai khlaio, chini manthai, chini ekmatro chini tasai nalai, chwng tabuk Greater Tipraland nango. Barai khlai nai, ADC o simiya, chini kwbangma general rok abo Tiprasa tongo, borokno twibo chwng, borokno twibo chwng bachirwni nangnai, borokno twibo chwng borok bai sar khlaiwi tongna nangnai. Abono joto sai mano, chini ADC area wngkhlai tabuk sujog subida sob dike bonchito chwng si tongo. Rasta ghat naidi, kaisa sorkar tongbo wngha, kwrwi bo wngha. Rasta sobse chini tongnai sobse nungra, sobse ekdom lama chaya. Ekdin jodi watwi phai wngkhlai obostha kharap. Tei je jaga tei chwng tongnai pathor tolani twi rwmani halai malaria rok porjonto chwng tongo. Hambai jotono khulumkha. Chwng tini Ratanpur Bazar rally ebong chwng tini soba khlaikha, khlai mankha. Tini chini rally bazar soba phai manjakjak tini joto area ni chini Tiprasa rok. Tei phai manjakjak tini Dhananjay Nagar ni soba manjakjak. Tini ni panda go phai manjakjak tini rally tmani bagwi ma khlaikha, norok nichoi sai mano. Chini Amarpur division ni Mathorai kami je oro dumping station je babe joibo sar karkhana khainani bagwi bo oro samung chengkha, obo asole bo beaini babe bo chini borok je bosbar khai tongmani obono user khlaiwi 4 কোটি ni upor ekta valuation khlaiwi joibo sar karkhana khai stapon khainani bagwi bo odre samung khlaikha. Chwng Tiprasa rok user khaijak khai obo hai chwng borok thangwi tongnai. Aboni bagwi chwng bono protect protection khainani wngthok. Chwng aboni bagwi chwng tini rally ma khlaigo. Sudu Mathorai kamio joibo sar karkhana stapon khainai obo simiya. Sara ADC area o je babe oboidho babe obo hai jodi dumping station ba joibo karkhana jodi stapon khaikhe chwng bono kono muhurte chwng mani manya. Karon chini ADC area dego bo chini onumodon nango bo chwng abo se khlaiwi rwya obo hai. Obo hai arbo khainai, omo chwng joto chwng asugwi sing sing khe asuk tongwi wngya, chwng joto dolomor khaiwi chwng bono protibad ma khainai. Obo hai beaini babe arbo dokhol khainai bo. Chini borok last khe tongnai je bono jaga tonglak. Obo hai bobisot jaga ta kothin wngwi phai tongo takhurok. Oboni bagwi chwng ma koibo bare bare chwng protibad ma khainai, chini andolon no chwng jari khaiwi chwng Tripura andolon ma khainai chwng.